Dyma Bethesda, lle geisio fy ngeni a fy magu. Dyma caffi Blas Lôn Las ar Lôn Las Ogwan. A dwi wrth y modd yn dod yma, yn enwedig pen da ni'n mynd trwy tynel tywyll um, holl ffordd o Bethesda a gorffan y fama efo panad a cacan. Dwi'n eistedd fama yn sbyty'r chwarel. Ychydig bach yn ganol y, y goedwig i gyd, ond mae'n hawdd um, dod yma jyst oedd ar Lôn Las Ogwan. Dyma Capel Jerusalem. Dwi wrth y modd efo'r lle yma, y munud ti'n cerdded i fewn, ti'n clywed yr, yr ogla, ogla'r pren a ogla'r llyfr emyna. A dwi'n licio'r ffordd mae o'n cysylltu fi efo'n hanes hefyd. Cwm Idwal, lle gorau fi yn y byd. Dwi'n dwyn ysbrydoliaeth i gyd o'r lle yma, o'r tir, o'r natur, o'r blodau prin. Dim ond llond llaw o'n llefydd gorau fi'n Bethesda 'di hein, mae 'na gymaint, gymaint fwy. Mae'r lle yma yn ysbrydoli fi gymaint, a pen dwi'n deffro'n bora dwi dal yn synnu ar y prydferthwch sydd o'n nghwmpas i.